Hayu ya, sekarang udah waktunya kalian geser kulkas ataupun mesin cuci tanpa angkat-angkat dan tanpa lantainya jadi lecet. Karena sekarang kita sudah praktis ya, sudah modern. Sekarang kita ada roda kaki kulkas dan mesin cuci. Jadi ini gampang banget, praktis banget. Dalam sekejap kalian bisa memindahkan perabotan berat kalian dengan roda ini guys. Dan ini juga anti karat banget, harganya juga murah banget ya. Dan praktis juga buat kalian yang mau Hayu buru digercepin roda kaki kulkas ini ya. Jangan ada drama lagi berat-berat pindahin barang kulkas dan mesin cuci karena sekarang udah praktis. Ayo langsung dicek out di keranjang kuning aku. Terima kasih guys. Assalamualaikum.